Dubhayeva cha patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So we're reading Krishna book. We're up to chapter number 75, Duryodhana insulted. อ่านจากหนังสือภาคิสนานะคะสรุปบทที่75ชื่อบทว่าดุรโยดนรู้สึกถูกสบประมาท So we heard in the previous chapter how Shishupal was killed by Lord Krishna at the time of the sacrifice, the Rājasūya sacrifice. สัปดาห์ที่แล้วเราก็ฟังไปแล้วว่าตอนที่ชิชุปาเนี่ยโดนสังหารในตอนทำพิธีราชสูยะ The people were happy to see Krishna glorified at the Rājasūya sacrifice. แล้วก็ผู้คนเนี่ยก็สรรเสริญเขาก็ได้เห็นว่าผู้คนเนี่ยสรรเสริญกฤษณะยังไงในวิธียักยะของราชสูยะ But there are some enemies of Krishna. แต่ก็มีผู้คนที่เป็นผู้ที่เป็นศัตรูของกฤษณะ Particularly Duryodhana, he was not happy to see Krishna glorified. แต่พวกเขาก็ไม่ค่อยมีความสุขมากนักที่เห็นว่ากฤษณะเนี่ยได้รับการสรรเสริญ So King Yudhisthira was known as Ajata Shatru, or a person who has no enemy. กษัตริย์ยูดิสธีระเนี่ยเขามีชื่ออย่างหนึ่งว่าจาทศัตรูหรือว่าเป็นผู้ที่ไร้ศัตรู Shatru means the enemy, and Jata is birth. Ajata means he doesn't take birth. His enemy was never born. แล้วก็อาจารย์เนี่ยแปลว่าเกิดซึ่งตรงนี้เนี่ยหมายความว่าผู้ที่ศัตรูเนี่ยศัตรูไม่ได้เกิด So Maharaj Yudhisthira didn't consider anyone to be his enemy. ว่ามหาราชยูดิสธีระเนี่ยไม่คิดว่าใครเนี่ยเป็นศัตรูของตน But some people considered him to be their enemy. แต่ว่าบางคนเนี่ยก็คิดว่าท่านเนี่ยเป็นศัตรูของเขา So when all the men, demigods, kings, sages, and saints saw the successful end of the Rājasūya yajna done by Maharaj Yudhisthira, they were very happy. และเมื่อเรามนุษย์เทวดากษัตริย์นักปราชญ์เนี่ยแล้วก็นักบุญทุกคนที่ได้เห็นว่าได้ทำพิธีราชสูริยยักษ์ของกษัตริย์ยูดิสธีรสำเร็จเนี่ยพวกเขาทุกคนก็รู้สึกมีความสุขมาก But there was one man who was not happy, and that's Duryodhana. แต่มีผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่มีความสุขผู้ชายคนนั้นก็คือดุรโยดนะ And he was astonished. It was Duryodhana was unhappy, was astonishing to Maharaj Parikshit, and therefore he requested Sukadeva Goswami to explain this. จะมียกเว้นดุรโยดนะเท่านั้นเนี่ยที่เขาเนี่ยไร้ซึ่งความสุขฉะนั้นเช่นนี้เนี่ยทำให้มหาราชภริชิตเนี่ยแปลกใจจึงขอให้สุกเดวโกสวามีเนี่ยทรงอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้
Archana, are the Chinese devotees there? Yes, Guru Maharaj. Is somebody translating for them? Translating Mataji. Yes, she is also there. Who? Uh, Guru Mani. yes. 听不见，声音特小，听不见。听不见，中文听不见。啊？现在好了，好了。现在好了吗？我能听见。哦，好。有的人听得见，有的人听不见。Okay, so 我们在什么地方 ？Yeah. So Sukadeva Goswami is going to explain to Maharaj Parikshit why Duryodhana was not happy. สุกเดวโกสวามีเนี่ยจะอธิบายให้มาราปริชิตเข้าใจว่าทำไมท่านถึงแบบว่าไม่มีความสุข So Sukadeva Goswami said to Maharaj Parikshit, he said, your grandfather, the grandfather of Maharaj Parikshit was King Yudhisthira, and he was a great soul. แต่ท่านก็อธิบายบอกว่าตามหลักแล้วเนี่ยมหาราชปริชิตเนี่ยบอกว่ามีเสด็จปู่ของท่านเนี่ยเป็นดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ And he was so nice to people that it attracted everyone to be his friend. และเป็นคนที่ดีมากแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยก็เป็นเพื่อนของเขา And that's why he was known as Ajatashatru, or one who has no enemy. ดังนั้นเขาจึงมีได้ชื่อว่าอาจาตชัตรูหรือเป็นผู้ที่ไร้ซึ่งศัตรู So he engaged all the members of the Kuru dynasty in taking charge of different departments for the management of the Rājasūya Yajna. เพราะฉะนั้นทรงให้สมาชิกทั้งหมดของราชวงศ์กุรุเนี่ยดูแลแผนกต่างๆแต่เพื่อให้การจัดการของพิธีบูชาราชสูริยะเนี่ยเป็นไปอย่างดี Bhimasena, grandfather Bhima, the brother of Maharaj Yudhisthira, Bhima, he was put in charge of the kitchen department because he likes to eat. He has a good appetite. So the person who's in charge of the kitchen, they have to be good eaters to be in charge of the kitchen. They have to like prasadam. บีมาเสนาเนี่ยเป็นผู้จัดการแผนกครัวเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ที่ชอบกินด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ได้ดูแลในส่วนครัวเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่ชอบในการกินด้วย Yeah, if you have somebody in charge of the kitchen who doesn't eat very much, who's very austere and like that, then they won't cook very good prasadam. ถ้าเรามีคนที่ดูแลในฝั่งการทำกับข้าวแต่ไม่ค่อยชอบกินชอบแบบว่าอดอาหารอะไรอย่างนี้ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะ But Bhimasena, he liked food, so he was a good cook. แต่บีมาเสนาเนี่ยคือชอบอาหารฉะนั้นเขาก็เลยเป็นผู้ทำกับข้าวที่เก่งด้วยเหมือนกัน And Duryodhana, he was in charge of the treasury department. แล้วดูโยดอนเนี่ยเป็นผู้ดูแลแผนกการคลัง If somebody's in charge of the treasury department, they like money. They like to get the money. They're eager to bring the money in, and they don't like to spend the money. That's a good sign of a treasurer. การเป็นเฮรัญญิกที่ดีเนี่ยก็คือจะต้องเป็นคนที่หาเงินมาแต่ว่าช่วยดูแลควบคุมไม่ให้มีการใช้จ่ายเงิน And Sahadeva, he's the younger one. There are two young brothers in the Pandavas. Sahadeva is one. He was in charge of the reception department. แล้วก็มีน้องชายคนเล็กเนี่ยมีคนที่ชื่อสหเดวาเนี่ยเขาเป็นแผนกต้อนรับ And his twin brother Nakula,
he was in charge of the store department. แล้วก็อีกคนหนึ่งที่คนเล็กชื่อว่านาคุระเนี่ยเขาดูแลแผนกสโตร์ Yeah, the store department means all the different, you need to have all different paraphernalia to do the yagya. You have to have ghee, you have to have flowers, you have to have instruments to do the fire yagya, to make the offerings. So he was in charge of all these things. แต่แผนกนี้เนี่ยก็คือจะต้องเตรียมทุกอย่างให้ได้จะต้องมีเนยมีกีที่บริสุทธิ์แล้วก็สิ่งที่ต้องใช้ในยักษ์นั้นเนี่ยมีอะไรบ้างเขาก็ต้องคอยจัด And Arjuna, he was in charge of looking after the comforts of all the elderly people. ออร์จูนาเนี่ยเป็นแผนกดูแลผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่มาในงาน The most astonishing feature was that Krishna, who is the Supreme Personality of Godhead, he was in charge of washing the feet of all the guests who came to the program. He would wash their feet. แล้วก็สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือองค์พระขวัญคริชนาเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงรับหน้าที่เป็นผู้ล้างเท้าของแขกที่มาร่วมงานทุกคน And then the queen and the goddess of fortune and Draupadi, she was in charge of seeing to the distribution of prasada and making sure that Krishna, she was the lady like Draupadi and the God, they were in charge of distribution of food. แล้วก็พวกราชินีเทพธิดาแห่งโชคลาภแล้วก็โดปตีเนี่ยก็ดูแลในส่วนของการแจกจ่ายอาหาร And then Karna, he was actually the eldest brother of the Pandavas, but the Pandavas didn't know he was their elder brother. So Karna, he was famous for giving charity. So he was put in charge of the charity department. แล้วก็มีคาร์นาซึ่งคาร์นาเนี่ยเป็นพี่ชายคนโตแต่ว่าเขาไม่รู้แต่คาร์นาเนี่ยชอบในการทำบุญเพราะฉะนั้นเขาก็เลยได้ดูแลในแผนกการกุศล Charity department. You have to give charity to the brahmanas. You have to feed the poor. You have to give charity to many different people. ต้องให้ทานกับผู้คนเยอะแยะมากมายกับพราหมณ์ต้องให้รับประทานอาหารแล้วก็ให้เงินอะไร And then there were many others. There were many others, people like Satyaki and Vikarn and Hardikya, Vidura and Santardana and Buri Shrava, who is the son of Bakula, they're all engaged in different departments. แล้วก็มีคนอื่นๆอีกมากมายอย่างเช่นสัจจกิวิคารนาฮาร์ดิยาวิดูราบูวิชราวาแล้วก็สันตารดานาแล้วก็มีบุตรของบาลิคาด้วยทั้งหมดทุกคนก็ได้ทำภารกิจต่างๆ In this way, they were all helping for the organization of the Rājasūya yagya. และทุกคนเนี่ยก็ช่วยในการจัดการราชสูรยักษ์ And they were all doing it with some kind of feeling and affection for Krishna and for Maharaj Yudhisthira. And they simply wanted to please him. พวกเขาเนี่ยก็ทำไปเพื่อมหาราชยุธิสธีแล้วก็เพื่อทำให้เนี่ยทรงพอพระทัยอันนี้ก็เพราะว่าเพื่อสองคนนี้ทุกคนเนี่ยก็ช่วยกันทำการรับใช้ So after Seshupal died by the mercy of Lord Krishna,
So Shishupal, when he was killed by Krishna, he merged into the spiritual existence. หลังจากที่ชิชุปาตายเนี่ยก็คือเขาก็กลายเป็นหนึ่งกับกลืนเข้าไปในความเป็นอยู่ทิพย์เนี่ย And then after that, then they did the Rājasūya yagna, and they finished the Rājasūya yagna. แล้วหลังจากนั้นเขาก็ทำปฏิบัติราชสุริยยজ্ญกันแล้วก็พอจบพิธีกรรมนี้เนี่ย And all the different friends and the guests and the well-wishers had all been properly honored and rewarded. แล้วก็พวกแขกที่มางานทั้งหมดเนี่ยก็ได้รับเกียรติแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างดี So then Maharaj Yudhisthira went to take bath in the Ganga. หลังจากนั้นเนี่ยมาราชยุดิสตีเนี่ยก็ไปอาบน้ำที่แม่น้ำคงคา So Prabhupada explains the city of Hastinapur is at the side on the bank of the Yamuna. And the Srimad Bhagavatam says that Maharaj Yudhisthira went to bathe in the Ganga. พระพันธ์สอนอธิบายบอกว่าเมืองฮัสตินาปูรเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาในสิมาบอกว่าตำเนี่ยได้กล่าวไว้ว่ามาราชยูดิสตีเนี่ยทรงไปอาบน้ำเนี่ยที่แม่น้ำคงคา So Prabhupada said this indicates that during the time of so this indicates that during the time of the Pandavas, the river Yamuna was known as the Ganga. แล้วก็บอกว่าในสมัยนั้นเนี่ยคือแม่น้ำยมุนาในปัจจุบันเนี่ยก็จะรู้จักในชื่อของแม่น้ำคงคา So Maharaj Yudhisthira was taking bath there. When he was taking bath, they played different musical instruments, and they made a nice sound vibration. Played the madanga, they blew the conch shells. และในขณะนั้นเนี่ยก็ตอนที่ท่านกำลังส่งน้ำเนี่ยทุกคนเนี่ยก็มีการเล่นดนตรีชนิดต่างๆมีดังกามีหอยสังมีกรอง And they had different kinds of drums and kettle drums and bugles. และมีกรองชนิดต่างๆมีกรองหน้าเดียวกรองเขาวัวอะไร And there were young girls, dancing girls, and they were decorated with ankle bells, so there was the jingling of their ankle bells. แล้วก็มีหญิงสาวเต้นรำแล้วก็มีข้อเท้าของหญิงสาวดังอะไร And then there were professional singers, and they were singing songs, and some were playing flutes, and they were playing their cymbals and beating the gongs. So there was a lot of noise, a lot of sound. แล้วก็มีเสียงคุยเสียงคล้องเสียงชิงแล้วก็ทำให้เกิดเสียงก้องกังวานกระจายไปทั่ว And the princes came from many different kingdoms. The princes came from the Srinjaya kingdom, the Cambodia kingdom, the Kuru, the Kikaya, Koshala. They were all present, and they'd all come with their different flags, and they were all decorated, and they had their elephants and chariots and horses and soldiers. แล้วก็มีเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเจ้าชายที่อาศัยกันอยู่มาจากอาณาจักรต่างๆมาเสริมต่างๆมีช้างมีราชรถมีม้าประดับอย่างหรูหรา So all of them passed in the procession with King Yudhisthira. King Yudhisthira was in the front, and they all walked behind him. แล้วกษัตริย์ยุดิสธิระเนี่ยก็อยู่ข้างหน้าแล้วก็ทุกคนก็ตามเขาอยู่ And the different members who had performed the sacrifice, people like the priests and the religious ministers
and the Brahmanas, they all chanted the Vedic hymns. แล้วก็ทุกคนสมาชิกผู้บริวารทั้งหลายพระแล้วก็พราหมณ์แล้วทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็ช่วยการปฏิบัติพิธีบูชาแล้วก็สวดบทมนต์จากพระเวท And the demigods and the inhabitants of Pitriloka, Gandharvaloka, many other sages, they all showered flowers from the sky. แล้วก็เทวดาผู้อาศัยอยู่ที่นั่นมีทั้งจากพิตรีโลกาจากกันดารวโลกาทุกคนก็ลงตรงนี้ And the men and women of the Hastinapur and Indraprastha, their bodies were smeared with scents, and floral oils were nicely dressed in colorful garments and decorated with garlands, jewels, and ornaments. แล้วก็มีชายหญิงจากหัสตินาปุระแล้วก็อินทรพรัสตราเนี่ยมากันแล้วก็ทาร่างกายด้วยน้ำหอมแล้วก็น้ำมันแต่งตัวอย่างมีสีสันแล้วก็มีพวงมาลัยประดับอย่างดี So everyone was enjoying the ceremony, and on one another, and they were throwing on each other liquid substances like water and milk and even butter and yogurt. They were throwing it on each other. แล้วก็มีการสาดของเหลวใส่กันเช่นน้ำมันนมเนยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สาดใส่กันซึ่ง And people even smeared these things onto each other's bodies. แต่บางคนเนี่ยก็เอาของเหลวเหล่านี้เนี่ยไปทาตามร่างกายของผู้คนด้วย So in this way they enjoyed the occasion. ในลักษณะนี้เขาก็แบบมีความสุขกับเทศกาลนี้กันเป็นอย่างมาก And the professional prostitutes, they jubilantly smeared the liquids on the body of the man. แล้วก็มีพวกโสเภณีอาชีพเนี่ยมาร่วมงานด้วยเขาก็เลยใช้โอกาสนี้เนี่ยไปทาบนร่างกายของชายอย่างสนุกสนาน And the men, they did the same thing onto the ladies. แล้วผู้ชายก็ตอบสนองด้วยเช่นกันก็เล่นกัน All the liquids had been mixed with turmeric and saffron, and their color was a very bright yellow. แต่ของเหลวทั้งหมดนี้เนี่ยได้ผสมการผสมกับขมิ้นแล้วก็หญ้าฝรั่นทำให้เป็นสีเหลืองอาราม So in order to see the great ceremony, many wives of the demigods had come in different aeroplanes. เพื่อสังเกตดูวิธีอันยิ่งใหญ่เนี่ยเหล่าภรรยาของเทวดามากมายเนี่ยมาบนเครื่องบิน People were able to see them in the sky. ผู้คนเนี่ยก็เห็นพวกเขาได้จากบนท้องฟ้า And the queens of the different kings, they were all beautifully decorated, and they were surrounded by bodyguards, and they all arrived in different palanquins. ในทำนองเดียวกันเนี่ยก็มีพวกราชินีสมาชิกในราชวงศ์ทั้งหมดเนี่ยก็มากับเครื่องประดับอันหรูหราแล้วก็มารายล้อมดูกัน So during this time, Lord Krishna, who was the cousin of the Pandavas and special friend of Arjuna, they were both throwing the liquid substances on the bodies of the queens. และในขณะนั้นเนี่ยกฤษณาซึ่งเป็นญาติของทางมารดาของพันดวะเนี่ยก็ได้แบบว่าสาดของเหลวเนี่ยใส่ในร่างกายของบรรดาราชินี So the queens were a little bashful. They were a little bit shy about it. But at the same time,
their beauty was so attractive. They were smiling with their bright faces. แล้วพวกนางเนี่ยก็รู้สึกเขินอายกันเป็นอย่างมากแต่ก็มีรอยยิ้มบนใบหน้าที่สง่างาม And because of the liquids thrown on their bodies, the saris covering them became completely wet. และเนื่องจากไอ้ของเหลวที่สาดไปในร่างกายของพวกนางเนี่ยสารีที่ปกคลุมร่างของนางเนี่ยมันก็ชุ่มไปทั่ว The different parts of their beautiful bodies, particularly their breasts and their waists, became visible because of the wet cloth. แล้วเมื่อสารีเปียกเนี่ยส่วนต่างๆสัดส่วนของร่างกายเนี่ยก็เห็นได้ชัดมากขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของหน้าอกแล้วก็เอว So the queens brought buckets of liquid substances, and they had syringes, and they used the syringes to spray the liquid onto the bodies of their brothers-in-law. แล้วก็เขาเนี่ยก็เหมือนกับมีปืนฉีดน้ำแล้วก็ใช้ปืนฉีดน้ำเนี่ยสาดไปที่พี่เขยทั้งหลายเป็นต้น So as they engaged in all these activities, their hair fell loose, and the flowers decorating their bodies began to fall down. ในขณะที่เล่นกันอยู่แบบนี้กิจกรรมอย่างสนุกสนานเนี่ยก็ผมเนี่ยก็กระจุยกระจายหล่นลงมา So when Lord Krishna and Arjuna were doing these things, enjoying themselves and doing these activities, persons who were not clean in their heart were agitated by lusty desires. และในขณะที่ทำกิจกรรมอย่างสนุกสนานกันอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็พอหล่นลงมาอย่างนั้นเนี่ยก็พวกที่บรรดาที่ในจิตใจเนี่ยที่มีหัวใจที่ไม่สะอาดเนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดแล้วก็มีขนาดทางราคะ So Prabhupada explains that behavior between pure people who are pure men and pure women is enjoyable, but it makes persons who are materially contaminated more lusty. เสมาพานทรงอธิบายบอกว่าพฤติกรรมระหว่างหญิงสาวกับชายเวลาเล่นกันอย่างนี้นะมันน่ารื่นเริงมันน่าสนุกสนานแต่สำหรับบุคคลที่จิตใจไม่สะอาดเนี่ยมีมลทินทางวัตถุเนี่ยมันจะทำให้เกิดราคะ So King Yudhisthira had a beautiful chariot yoked to beautiful horses, and he was present there along with his queens, including Draupadi, and their features were so beautiful that it appeared as if the great Rājasūya Yajna was standing there in person, along with the different functions of the sacrifice. กษัตริย์ยูดิสธีระเนี่ยก็อยู่บนราชรถอันสวยงามที่มีม้าชั้นเยี่ยมอยู่แล้วก็ทรงปรากฏพร้อมกับบรรดาราชินีทั้งหลายและรวมทั้งปกติแล้วก็องค์อื่นๆงานก็รื่นเริงแห่งพิธีบูชาก็มีความสวยงามมากมายแล้วก็ราชสูรยะนี้เนี่ยก็จบลงทรงยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมไปกับกิจกรรมต่างๆของพิธีบวง So Prabhupada explains after the Rājasūya Yajna, then there was a Vedic ritual to be performed, which is called the Patni
samyaja. และเสร็จแล้วพระพานทรงอธิบายบอกว่าหลังจากบูชาหลังจากทำพิธีราชสุริยเสร็จแล้วเนี่ยจะมีอีกวิธีหนึ่งที่ชื่อว่าพัทนิสัมยาจา So this sacrifice which one performs along with one's wife was also duly conducted by the priests of King Yudhisthira. เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยเป็นมันเป็นพิธีที่ต้องทำร่วมกับมเหสีเป็นการเหมาะสมที่กษัตริย์ยุดิสธีระเนี่ยจะเป็นผู้ปฏิบัติ So Queen Draupadi and King Yudhisthira were taking their bath, and at that time the citizens of Hastinapur, as well as the demigods, began to beat on the drums and blow trumpets because they were so happy. และขณะที่ราชินีโดรปตีแล้วก็กษัตริย์ยุดิสธีระเนี่ยทรงเข้าพิธีส่งน้ำอยู่เนี่ยชาวอาสินปุตแล้วก็ทำเสียงตีกลองเป่าแต่เป็นการแสดงความยินดี And then there was a shower of flowers from the sky. แล้วก็มีดอกไม้โปรยลงมาจากท้องฟ้า And then Maharaj Yudhisthira and Queen Draupadi, they finished taking their bath in the Ganga, and all the other citizens, consisting of all the different islands and the castes, the Brahman, Kshatriya, Vaishya, Sudra, they all took their bath in the Ganga. แล้วก็พอพวกกษัตริย์ราชินีทรงน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ยประชาชนทุกคนเนี่ยวันนาเนี่ยว่าจะเป็นบราหมณะเรียไวชาหรือสุตราเนี่ยทั้งหมดก็ไปอาบน้ำที่แม่น้ำคงคา So after taking the bath in the Ganga, well, bathing in the Ganga is recommended for everyone because the Vedic literature describes that by such bathing you can get free from all sinful reactions. กษัตริย์ก็แล้วก็ตรงนี้เนี่ยได้บอกไว้ว่าการอาบน้ำในแม่น้ำคงคาเนี่ยได้แนะนำไว้ในคัมภีร์พระเวททั้งหลายว่าเป็นการอาบที่เหมาะกับคนในทุกวรรณะ And Prabhupada, even today in India, it's customary for people, especially when there's some auspicious times, people will go to Ganga and take bath. แล้วก็แม้ในสมัยปัจจุบันเนี่ยเสภาพบอกที่ประเทศอินเดียเนี่ยเวลามีงานอะไรที่เป็นสิริมงคลเนี่ยผู้คนก็จะไปอาบน้ำที่แม่น้ำคงคา And even today, Prabhupada said, when there's a big festival, millions of people will come to take a bath in the Ganga. เสภาพก็บอกปัจจุบันก็เหมือนกันผู้คนเป็นล้านๆคนเนี่ยจะมาเพื่อที่จะอาบน้ำแม่น้ำคงคา All right, so we'll stop here and ask if there's any questions. วันนี้เราจะจบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะแต่ถามว่าใครมีคำถามอะไรไหมเปิดโอกาสให้ถาม from Shaya Vishnu Priyamata 100 Hare Krishna Guru Maharaj Dandamar Pranam. Please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. อาจารย์นะคะคำถามของพี่คือสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีวันดิวาลีนะคะพี่จะทำคุณมาราชว่าของเราวัยชินวัตเนี่ยควรจะเหมือนเฉลิมฉลองยังไงให้
เหมาะสมกับวัยชนวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเทศกาลเนี่ยเขาจะบูชามหาลักษมีกันเราสามารถบูชามหาลักษมีได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ She said that next week Diwali festival is coming soon. So in this festival, how should a devotee celebrate? And in this festival, they worship the goddess Lakshmi. So how can we, as a worshipper, celebrate this festival? Well, this festival is understood in different ways. เทศกาลเนี้ยก็มีความเข้าใจกันในแต่ละอย่าง For some people, it marks the day when Lord Ramachandra and Lakshman and Sita came back after being in the forest for 14 years. จะเฉลิมฉลองเนื่องจากเป็นหนึ่งในวันที่พระรามกับพระนางสีตาเนี่ยได้กลับมาจากป่าหลังจากที่โดนเนรเทศไปป่า14 ปี And on that day, we can put candle lights, we put lamps all over the temple, all around the temple, especially the entrances. เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการจุดแสงเทียนจุดแสงไฟเพื่อรอบวัดเพื่อ It's customary because Lord Rama is coming back from exile. He's been away in the forest. He's coming back to Ayodhya. And so we want to welcome him back. So we put the lamps out there. It's like a welcoming to Lord Rama to come back to Ayodhya. แล้วก็เป็นการเหมือนกับก็จะทำกันนะสาวกก็จะทำอย่างนี้เพื่อเป็นการต้อนรับพระรามกลับบ้านกับอยุธยา So that's one way we celebrate. We put lamps around the temple. All the windows, all the doors, on the altar, many lamps, like many lamps. เป็นหนึ่งในพิธีที่เราใช้กันจะจุดรอบวัดจะใช้จุดแสงเทียนตะเกียงรอบ So that's the main thing, how we celebrate Diwali. Diwali is also the day in which Lord Krishna broke the butter pots and stole the butter. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นวันที่กฤษณะเนี่ยทรงทำไอโยเกิร์ตเนี่ยแตก So we always have to talk about Krishna's pastimes, about how Krishna is the butter thief and how he was captured by Mother Yasoda and Mother Yasoda tied him up. ก็เป็นเรื่องราวที่เราจะคุยกันว่าเรารู้จักกฤษณะในนามของผู้ที่ชอบขโมยเนยแล้วก็คุณแม่ยโสดาทรงจับพระองค์ยังไงแล้วก็ทรงลงโทษพระองค์ยังไงนั้นก็เป็นอีกเรื่องราว So that's and then we also celebrate the Govardhan Puja at that time. แล้วก็มีการเฉลิมฉลองโกวาร์ดันปูจาด้วยใน So that we give more attention, more significance to the celebration of Govardhan Puja than to the celebration of Diwali. เราให้ความสำคัญกับการเฉลิมฉลองวันบูชาภูเขาโกวาร์ดันเนี่ยมากกว่าเฉลิมฉลองวันเดวาลี Yeah, some people may worship Lakshmi. They're doing that. They want to get the blessings of Lakshmi. But they should understand you get the blessings of Lakshmi by attracting Lord Narayan. If you please Lord Narayan, then you get the blessings of Lakshmi. แต่เราจะต้องเข้าใจแล้วผู้คนเนี่ยบางคนเขาก็จะบูชาพระแม่ลักษมีเพราะว่าอยากจะได้รับพรจากพระแม่ลักษมีแต่ว่าถ้าเราจะต้องเข้าใจก่อนถ้าเราอยากจะได้รับพรจากพระแม่ลักษมีเราบูชาพระนารายณ์ผู้ที่เป็นสามีของพระแม่ลักษมีก็จะได้รับพรจากนางโดยปริยายอยู่แล้ว So the festival of Diwali
it's meant to be a festival where we glorify the Lord, but it's just become a social festival, and people just use it for an excuse to be with their family members and to be with their relatives. And they eat a lot of nice food, and they will even drink. Sometimes the people even drink alcohol. ความจริงเทศกาลนี้คือหมายไว้เพื่อให้การบูชาพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยให้เน้นการบูชาแต่ว่าสมัยปัจจุบันเนี่ยได้เปลี่ยนไปแล้วกลายเป็นการพบปะของครอบครัวมากขึ้นคนจะมาเจอกันครอบครัวมาเจอกันทำกับข้าวกินกันอร่อยๆบางคนกินของมึนเมาอะไรอย่างนี้ก็มี So it's actually meant to be a religious festival, and we celebrate it by glorifying the Lord, speaking about the pastimes of Lord Krishna and Lord Rama. อันนี้เนี่ยก็เป็นความจริงเนี่ยคือหมายไว้เพื่อให้เราเนี่ยพูดเกี่ยวกับพระผู้เป็นเจ้าสรรเสริญพระกฤษณะและพระราม And we have to build a Govardhan hill, and we have to worship Govardhan hill, just like we worship Krishna. แล้วก็ให้เราเนี่ยบูชาภูเขาโกวาร์ดันเหมือนกับที่เราเนี่ยบูชาคริชนา And we have to go around the Govardhan hill. แล้วก็ไปเดินรอบเดินทักษิณาภูเขาโกวาร์ดัน Okay. ประมาณนี้ค่ะnext question from Yogita Mataji. Hare Krishna Gurudev, please accept humble obeisances. Gurudev, just now as you were talking about Ganges, a person bathing with Ganges, can we look at someone putting a drop of Ganges on their head and having a sip of Ganges water and taking a drop and putting it on the body? Can we consider that as good as bathing? คำนามของมาจีนะคะบอกว่าสมมติเวลาไปที่แม่น้ำคงคาบางคนเนี่ยก็จะมีการจิบน้ำนิดหน่อยแล้วก็พรมน้ำใส่ตัวเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นมันเหมือนการอาบน้ำเลยไหม Well, it's certainly not as good as bathing, but it's better than nothing. เปรียบเทียบกับการอาบน้ำเนี่ยมันก็ไม่ดีขนาดเท่ากับอาบน้ำเลย แต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่ได้ทำงาน Okay. Any other question? No more. That's the last one. Okay. Padma Mukhi Mataji and nice. 哈利克什纳顶拜咕噜顶拜翻译，那个萨玛像他的问题，顶拜咕噜顶拜翻译，有恶魔品质的人去恒河沐浴之后，是否能变成奉献者呢？ Yeah, the question is, can they become a devotee? 是否变成奉献者？通过什么方式？通过去恒河沐浴。 Oh, if they go to the Ganga, if they go to the Ganga and take a bath, can they become devotee? Well, many people take bath in the Ganga. They don't all become devotees. คำนามคือถ้าไปอาบน้ำที่แม่น้ำคงคาเนี่ยจะเป็นสาวกไหมแล้วท่านก็บอกว่าผู้คนไปที่แม่น้ำคงคาอาบน้ำมากมายแต่ว่าไม่ได้ออกมาเป็นสาวกเสมอไป The Ganges will purify only after a long time. But if they get association with the pure devotee, it can purify them very quickly. แม่น้ำคงคาเนี่ยจะทำให้เขาบริสุทธิ์ได้หลังจากที่อาบแล้วหลายๆครั้งแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยได้คบหาสมาคมกับสาวผู้บริสุทธิ์เนี่ยจะทำให้เขาได้บริสุทธิ์เนี่ยเร็วกว่า
So just taking the bath in the Ganges, you have to do a bit more than that to become a devotee. ไม่ใช่แค่อาบน้ำในแม่น้ำคงคาแล้วจะเป็นสาวกได้ต้องทำอะไรมากกว่านั้นถึงจะเป็นได้ But yes, there's some piety. You get some pious benefit of bathing in the holy water. เราก็จะได้ประโยชน์ที่มากกว่าประโยชน์อยู่แล้วได้บุญอยู่แล้วจากการอาบน้ำแม่น้ำคงคา It depends also on the attitude. What attitude do they have when they're taking bath in the Ganga? แล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับความคิดของเราด้วย แล้วก็จิตใจที่เรามีในตอนขณะที่เราอาบน้ำที่แม่น้ำคงคามีแนวความคิดแบบไหน Not everybody takes bath with the desire to become a devotee. ไม่ใช่ทุกคนจะอาบน้ำด้วยความต้องการที่เขาอยากจะเป็นสาวก Okay, Panmamoki, 还有一个，还有那个，就像这个达摩达月，然后奉献者为自己的家人，非奉献者啊，那个供奉灯，这样有没有效果？ Your Shalgo, did they get any benefit? Your Shalgo Tongo Shama function? 通过就是奉献者通过这个月，为自己家的非奉献者，就是不是奉献者，供奉灯有没有效果？ If people are not devotees, but if they offer a light, do they get benefit? Yeah, they get material benefit. ถ้าเกิดว่าบุคคลเนี่ยไม่ใช่สาวกแต่เขาถวายไฟเขาได้ประโยชน์ไหมคำตอบก็คือได้เขาได้ประโยชน์ทางวัตถุ They may not get spiritual benefit, but they get material benefit. 还有奉献者啊，替家里其他还不是奉献者的人供奉达摩达月的灯，这样有效果吗？ No, the other family members are not devotees, but they offer a light to Damodar. Will they get benefit? Yeah, they get material benefit. It can destroy sinful reactions. 没表达。 แล้วถวายเทียบให้กับดาโมดาตาไม่ใช่สาวกได้ประโยชน์ไหมเขาก็ได้ประโยชน์ทางวัตถุตามที่เขาต้องการ It can give them the benefit of pious activities. แล้วเขาก็จะได้ประโยชน์ของกิจกรรมที่เป็นบุญ But it can help them to become devotees. แต่ว่ามันอาจจะช่วยให้เขาเนี่ยมาเป็นสาวกได้ We have to see, do they want to be devotees? If they don't want to be devotees, then they'll get material benefit. แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากจะเป็นสาวกเนี่ยเขาก็จะได้รับประโยชน์ทางวัตถุ So people generally, they want material benefit. โดยทั่วไปเนี่ยผู้คนก็จะต้องการประโยชน์ทางวัตถุ Okay? Mingbai ma, Padmamuki? 还有问题吧？还有一个英文的那个我不。那好的，下面还有一个问题，这个他叫什么？顶外骨肉，他叫什么？没，这个名字我叫不上来了。那个顶外骨肉，奉献者做奉爱服务，自动取悦了拉克什密幸运女神吗？
为什么很多奉献者在物质上还是那么多，还是那么贫穷呢？ Why are people who worship Lakshmi, why are they still poor? Many people worship Lakshmi, why is it they're still poor? เราเห็นผู้คนบูชาพระแม่ลักษมีเยอะแยะมากมายแต่ทำไมเขายังจนอยู่ Well, maybe if they're worshipping Lakshmi, maybe they'll get the results in the next life. ก็คือถ้าเขาบูชาพระแม่ลักษมีเนี่ยก็คือเขาอาจจะได้รับผลนั้นเนี่ยในชาติหน้า They may not get the benefit immediately. อาจจะไม่ได้รับผลเลยในขณะนั้น But devotees, they get the mercy of Lakshmi. To get the real mercy of Lakshmi doesn't mean you get material wealth, but it means you get peace of mind. แต่ว่าหมายถึงอาจไม่ได้เงินเลยในขณะนั้นแต่ว่าเราจะได้รับความสงบของจิตใจ Devotee of Krishna may not be rich materially, but he can be peaceful, he can be happy. That's a special wealth. สาวกของคริสต์เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนรวยหรืออะไรแต่ว่าจะได้รับความสงบแห่งจิตใจอยู่ But not anxious to get material wealth doesn't give you peace of mind, doesn't make you really happy. ไม่ได้แบบว่าตะเกียกตะกายที่จะอยากพยายามได้ของที่เป็นวัตถุมาเพราะว่าสิ่งที่เป็นวัตถุเนี่ยมันไม่ได้ให้ความสุขที่แท้จริงกับเรา So sometimes Krishna protects the devotees. He doesn't want them to get wealth because he knows it will not be good for them. ฉะนั้นคริชนาเนี่ยบางทีก็ปกป้องสาวกจะไม่ได้ให้เงินทองอะไรมาเพราะว่าจะรู้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีกับเขา Yeah, if we get wealth, we don't know how to use it, we don't know how to control the mind and senses, then it will bring us trouble. แล้วก็เพราะว่าอาจจะได้เงินมาแล้วถ้าเราใช้ไม่เป็นแล้วมันยิ่งเราใช้ไม่ไปในการสนองประสาทสัมผัสยิ่งทำให้เราลำบากขึ้นไป Okay, you understand? 你明白吗？明白了，没有了，咕噜队。 Okay. Any other questions, Arjuna? No more Gurush. That was the last one. Okay, so we will stop here. I'm sorry we had a late start tonight. I had to move. I'm in a new country just now, and I'm not used to the time difference, and I got held up with the program we were doing today. Oh, okay, Gurush. Sorry. If you're busy, yeah, how about next week? Will we continue next week? No more. Yeah. Well, next week is Govardhan Puja, is it? Oh, 26. Yes, I Lord. need. Oh, yeah. Yes, Gurush. Are you busy with the program? Well, I'll let you know. Okay. We'll try to make a program. Yes. Okay. Okay, good. Thank you very much for So today. thank you for translation. Thank all the devotees, and hope we'll try to see you next week. Okay? Srila Prabhupada ki jai. Gurush ki Govinda ki Jai. jai.